may isang naragsakken nagasat nga aldaw panaginana kada tayo maamin kakapsat. Ket agyaman tayo ka na ako Diyos agsipod ta nadanon manen iti aldaw ken iti oras iti panagkakadwa tayo tapno adalin tayo iti naisagana ken inadal tayo nga leksyon kada ito nga lawas. Pacheck nga agpapada tayo kakapsat nga agyaman ka ni Apo Diyos. Dapo iti kinaado, dagiti inted na nga bendisyon kada tayo. Mabalin tayo nga ipagkakapsat nga saan pulos nanglangan ni Apo Diyos. Tapno dagiti bendisyon akasapulan tayo ket adda kada tayo kakapsat. Dahita iti rason o apay nga naragsak tayo, na bendisyonan tayo nga agkakadwa nga agadal kada ito nga oras. Sakbay tayo nga agpatuloy kakabsat ket agkararag tayo. Maminsan pa'y ama kayat mi nga ited iti panagdayaw panagyaman ni Kenka. Dayawin ta ka agsipud ta sikiti Dios nga namarswa kadagiti amin nga anda. Agyaman kami Kenka ama agsipud ta saan nga aglipas ken nagtultuloy latta dayjay panangipakitam dayjay nga panakabalin ken ayat mo nga agpaay kadakad. Kaday ito nga lawas o Diyos narik nami manen dayjay na isang sangayan nga panangayat mo kadakad. Isu nga daytoy ko nga panaginladal ni Ama dawaten mi nga isantong espiritum ti mangidalan kadakad. Tapno iti ingkam adalen itata agbalin kuma nga maysa nga bendisyon agpaay kadakad. Idalan na kami, babanti Santong Espiritu, dagiti dawatin ni tinaganak po Jesus. Amen. Adda tayong kabsat, iti lesson number 13. Ket likpasin tayon, iti panagadal tayo, iti libro, iti Hebreo nga insurat ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo nga Kristiyano, tapno mapatibker kakabsat tayo di panagpamati na. Ket pacheck, tayo sungaro tinagbalin na kapadasak. Ket timibker ken nagbiagmet dahil siya nga pamatiyo kakabsat. Gapu ka daytoy nga inadadal tayo, may panggap iti mensahe, iti padamag ni Apo Diyos nga agpaay kada tayo, nga agbibiyag kadigiti mauding alaldaw. Kaday nga insurat ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo nga Hebreo. Lesson number 13. Ket iti paulo na kakabsat, mataginayon kuma iti ayat nga in kakabsatan. Iti paset amayulo kakabsat, ket masarakan iti Hebreo 13 versikulo 1. Basahin tayo. Mataginayon kuma ti ayat nga in kakabsatan. The title kunday jay memory verse agpadpada. Apay nga importante kakabsat nga dayjay nga dawat dayjay akararag ni Pablo kadagitoy akakabsat tay nga Hebreo ket agbalinmet nga paset iti panagbiag tayo nga dayjay panagayan ayat tayo akas agkakabsat brotherly love ket mataginayon. Takitain tayo kakabsat. Dagitjay nga inadal tayo, iti leksyon tayo nga naglabas. Umuna, nagsurat ni Pablo, agsipod ta dati parikot, dagiti kakabsat tayo, nga Kristiyano nga Hebreo. Ti parikot agapu iti ruar, ken iti parikot agapu pa imitlang iti uneg. Dagiti tagarwar kakabsat sanda nga maawatan dayjay baro nga inawat da nga pamati. Dagiti adda diti uneg kahit nangasawon dagiti paada da nga Hebreo saan damet nga maawatan nga nagbalinda nga Kristiyano. Taadu pay laeng ingana kadaytoy agdamang aldaw kakabsat. This present time ijay Israel saan da nga patyen nga ni Jesus isu iti Mesias. Isu nga daytoy iti nagbalin kakabsat nga parikot da. Adu digiti maupay kadayjay nga mararamid iti panagbiag da. Isu nga insurat kakabsat ni Pablo digitoy nga balbalakad.
Lagipin tayo digiti imbalakad na. Umuna, kitain tayo ni Jesus ken ni Jesus laeng. Iti pa nagpamati tayo. Taapay nga ni Jesus laeng. When ta ni Jesus, nirugi tayo kabsat iti lesson number 1, impakaammo ni Pablo kadigitoy nga kabsat tayo, nga ni Jesus iso Diyos. Dayjay Diyos ang naglasag. Dayjay Diyos nga nagbalin, nga kabsat tayo. Dayjay Diyos nga nagbalin, nga nang gubat ka dayjay kabusor tayo. Ket inabak na dayjay kabusor tayo. Dayjay Diyos nga isuna iti champion. Dayjay Diyos nga inted na iti biyag na. Nga agpaay kada tayo tapno maisalakan tayo. Nagbalin asuno tayo. He became our substitute. Ket idin nga napanen iti langit. Nagtugaw akas na nga ito nga padi. Idaton na dayjay mismo nga indaton na dayjay biyag na. Tapno dagiti basbasol tayo ket mapakawan ken mapunas. Ijemet laeng langit na adal tayo nga adday iti ukom. There's a judgment. Ket ni Jesus isuna iti abogado tayo. He is our mediator. Ket dayjay pateg ken pannakabalin iti darana. Isu iti iyegna akas argumentation tapno datayo kakabsat nga managbasol. Nga datayo kuma iti matay. Ngem kadayjay nga ipapatay na kadatayo. Na ited dayjay pan nakaisalakan tayo. Itatan iti chapter 13, iso dadalin tayo itata, maudi a kapitulo iti libro ti Hebreo, iti balaka din ni Pablo, kadagitoy nga kakabsat tayo, dayjay verse 1, isubat lang iti paset amayulo tayo, anya iti kunana, mataginayon kuma, iti anya ti ayat nga in kakabsatan. Brotherly love. Apay, nga kastoy iti ibaga ni Pablo. Umun-un ang kakabsat, inbaga na nga agsipod ta datayo ket may-maysa a pamilya. Wenno ipantayo kadayjay nga sinuratan na, ti ibaga na kadayjay nga Hebreo, kunana laglagipin nyo sika ken iti siya, dakayo ken iti siya. May-maysa a pamilya. Pamilya iti Diyos, the family of God. Nagpintas kakabsat nga into no ure pedya uneg iti kapilya. Kantain tayo, I'm so glad I'm a part of the family of God. Agkakadwa, iti anyaman nga mapasamak. No daman iti agparikot at dadayjay nga kabsat nga apan at tumulong kenkwana tapay agkakabsat tayo iti pamilya iti Diyos. Kada ito yung leksyon kakabsat, adda iti upat nga balakad ni Pablo nga inted na kadagijay nga kapamilya na. Pamilya iti Diyos. Nga nakita kakabsat iti chapter 13 iti libro iti Hebreo. Umuna nga balakad kunana adu dagiti gangan na kadatayo. There are strangers amongst us. Anya balakad na kakabsat iti versikulo 2 kunana di kay lipatan ti panangi parangyo iti ayat kadagiti ganganaet. Ta gapu itoy dagiti dadduma pinadagusda dagiti anghel nga dida nadlaw. Anyan kakabsat nga nagpintas a kapadasan. Malabit kapadasan iti Biblia kasken ni Abraham. Binisita digiti anghel. Wenno kapadasan met iti agdama kakabsat. No daduma adu digiti mangeg tayo nga istorya. Ket patsyep digiti nga istorya kakabsat. Aday iti maysa nga kabsat tayo
trabahador, digito kunan tayo kabsat nga kulpultor. Iti may isang aldaw na panda ka dayjay gayim da, balinin nga dayjay suki da nga customer, panda gi-deliverin, ket dayjay met nga kabsat, inururay na, iti sasampet dayto nga kulpultor, muna, da kanya na di resibo, da kanya na dayjay na isagananan nga pagbayad na. Idi paspasungadan na, nakita na, dayjay akulpultor. Ketiragsak na kabsat agsipod tanganganin agbatuon, napan nangisagana ko kuna na agure kayo kabsat. Agyang kay pela ang dita salas, napan mangisagana iti pangal daw tayo. Sigun di istorya napan, dayjay nga customer, ket idin nga nalpasen nga nagisagana, inaiban nan, dayjay kabsat tayo nga kulpultor, may kanta mangal daw tayo. Idi mapandan iti labisaan, kuna na dayjay customer. Ayan na nga dayjay kaduang. Dayjay kulpultor umisem ta amuna patsin na nga ni Apo Dios adda itain pakaduana kenkwana. Nakita daytoy nga customer na. Kuna na ti kapaypaysuanan na kabsat kit. Bukod ko may maysa. Kuna na di customer, haan atatatay, umasideg kay pelang ito'y balay mi, adda iti kaduang, ket nakapuraw. Anyan di kuna na ni Pablo kabsat. Tagapuna ito'y, dagiti daduma, pinadagusda dagiti anghel. Nga dida nadnadlaw. Nakadado digiti gangganay. Kano dado magaputa da digiti gangganay nga umay. Nakasagana tay kuma nga anya mangpasangbay kadagiti nga gangganay. Adda kakabsat iti natawid ni nga kababalin di amami ni Diego Rafanan Sr. Tano apanen nga mamisok agluto ni mamang kuman iti inapoy pangal daw kunana ni papang abalakad laglagi pem adda digiti saan mo nga kadwad ti balay ilakam mo. Isu nga intuno adda to umay nga sangaili iti tiyempo iti pangal daw ni papang ayaban na isu da mangal daw tayo pekabsa saan to nga agamak apay ta na ilakam da. Anya iti umuno nga balakad kapsa. Nagpintas. Laglagi tayo dagiti gangganay. These strangers can be angels ket umayda and we are not aware. No daduma umaymit dayjay panagamak kada tayo kuna tay pastor. Anya ngay no digiti nga umay nga sangaili isudan tumoy lang iti mga ramid ti dakes kada kami. Ibaga kakabsat, saan tayon abasol, no sinurot tayo dayto yung balakad, ket adda digiti umay, nga nagpanggap nga naimbag, ngem iti kinapudno na, adda iti dakes apanggapda. Dito'y kamiling. Adda gamin kakabsat, digiti kakabsat tayo dita, ni Sister Carling Labrador. Gagagapo na ti abroad. Nagawid. Idi malum iti Biyernes, adda ti simmangpet. Napan ije balay, iti district pastor. Ti district pastor idi, ni Pastor Rolly Baisa, nga isunan iti senior pastor ijay Houston, Texas. Sigun kadayjang istorya, kasi narunok ni Pastor Rolly ijay nga distrito. Ay kun nagsiya apek nga na siya atay. Biyernes, kuna na dayjay sang haili kakabsat, may kayong tag-worship tay pay. Nalan na di imno,
kinantanan di iti kanta ti Sabado na dano nalpasin aldaw trabaho nalpasin nala na di pagleksyonan di suna nang ipangulo. Idi manganda ako pintas kararat. Naturog da nga napnuan ti talet damanong Tony ken ti asawa na nga ni Manang Carly. Iti bigat nagsagana dan iti pambigat tapad na makigimo na awamot din di sa ngaili. Kaya di nakasagana dan ayaban da awamot tayo. Napanday di balay iti district pastor ket ibagan adto ka di sa ngaili tayo pastor awan nagawid da kinita da di aparador umuyon di kahit kung istorya ang kakabsat dagijay nga napapatag nga adda di aparador ket tinakaw dagijay nga nagpanggap nga sa ngaili digitoy gamin iti controversies iti panagbiag adda digiti umay nga gangganait agamak tayo ngem iti kunana ni Pablo dito nga liplipatan dagiti gangganait ikararag tayo kanako Diyos nga digijay nga umay nga gangganait ijay pagtaengan tayo mapasangbayan na these are the real strangers nga isuda iti kasapulan da iti panagministro tayo mikadwa nga balakad kakabsat adda iti problema dagiti agasawa. Iti verse 4 kunana ti panagasawa nadayaw kuma kadagiti suamin ket iti pagiddaan awan kuma tulaw na. Tati Dios ukumen nanto digiti mannakiabig ken dagiti mannaki kamalala. Kadayjay nga familia iti Dios nga isu iti sinuratan ni Pablo. This problem exists. Isong ipalagip kakabsat ni Pablo nga nasantuan dayjay a panagasawa. Nga iti panagbiag dagiti agasawa, panagbiag kuma nga mangitag ay dayjay relasyon da nga isu iti bendisyonan ken awaten ni Apo Dios. Saan nga iti aramid iti pannakiabig ken iti aramid iti pannakikamalala. Isu nga kunanan ni Pablo laglagipin nyo dito. Iti panagasawa ket madaydayaw iti sangwanan iti Dios. Mikatlo, iti kunanan ni Pablo ikararagan tayo dagiti mangipang pangulo. Verse 7, laglagipin nyo dagiti mangipangulo kada kayo. Isuda nangipakaammo kada kayo iti sao iti Dios. Ket tuladen nyo iti pammatida. Pampanunutin nyo no anya iti nagtungpalan iti panagbiagda. Daytoy kakabsat iti maysa nga napintas nga balakad. Uray pay iti agdama nga tiyempo tayo. Mabalin nga saan mo nga kayat, I will be very honest, saan mo akayat dayjay napili nga mangipangulo. Adda dayjay as-asideg itiriknam nga ti expectation mo ket as-asideg. Ngem gagayem ko, no ti Diyos ti nang pili. Iti aramiden tayo. Respetuin tayo, awatin tayo, ikararagan tayo, dagijay nga pinili ni Apo Diyos nga mangipangulo kada tayo. Tadigito'y isuda dayjay kunana ni Pablo, nangipakaammo iti sao iti Diyos kada kayo. Inbaga ni Pablo kakabsat, nga digito'y nga kakabsat, sino? Dagijay mangipangpangulo. Ket agbalinda kuma, nga may isang ihemplo ta iti kunanan ni Pablo kakabsat, panunutin nyo no anya iti nagtungpalan ti panagbiagda. Mabalin ni Pablo nga ibagana with pride
Dayjay apanagrangay iti panagbiag dagitoy anang ipangulo ka dagitoy nga kakabsat tay nga Hebreo. And I believe kadaytoy nga sitwasyon daytoy panangibagawan ni Pablo kakabsat. Dagitoy nga nangipangulo kadagiti kakabsat tay nga Hebreo. Dagiti pudno na sayaat na Kristyanuan a pangulo. They united the body of Christ. Saan nga isuda kabsat dagiti kitain dagiti membro ka kunada anyam digito yun. Haan? Ta iti kunana ni Pablo panunutin nyo no anya iti nagtungpalan ti panagbiagda. Saan mo nga mabalin nga ibaga? Saan mo nga mabalin nga ikari? Nga kitaem iti biag iti maysa nga tao when the life is not a good revelation. Iti pamati na kini Apo Diyos. Laglagi pa yun ni Pablo tinagsurat kabsa. Kit ni Pablo, padayawan na digito yung mga ipangpangulo. Adamanin kabsat iti may isang prinsipyo. Diyan ka mo no, sa dino ng alalaan tayo di papangmi. Ngim iti kuna ni Apo Diyos nga sinuratan ni Mrs. White. Anya day jay? Nga awan iti kalintigan, una na kanyami, awang kalintigan nyo, nga pagtutungtungan nyo iti biyag, dagiti pinili ni Apo Diyos. And I look up, and I said, dakkel iti kinapudno. Amuyo kakabsat, dagiti mga pangulo kadatay. Nagado ka nagdakkel iti parikot da. I'll give you an example ta. Ni Apo Diyos inikan na kakabsat iti dayjay gundaway nga ng pangulo. And I could say that the seat of the president is a lonely seat. Aday di mapanak di opisina kabsat, iti saan nga oras iti panag-opisina. And then I wrestle with God. Among ti kita, iti panang ipanataray ti iglesia. Kiti ti misyon tayo di nakadatakal. Baglang ti misyon na bingay. Uren kung ikabil mo kakabsat. In the local church. Iti may nga panglakayan kita ti panang ipangulo na kakabsat. Nang nangruno no adda digitay nagdudumaan dagiti kakabsat. Adadtoy dagiti panglakayan. Adadtoy di mangipangulo. Iti kasasayaatan nga aramiden tayo. Isu dayjay inbalakad ni Pablo. Ikararagan tayo. Dagiti mangipang pangulo. Taapay. Iti verse 9 kakabsat. Imay iti may nga problema. Anya dahi nga problema? Unanan ni Pablo, aganad tayo kadagiti ulbod a manursuro. Basahin tayo ti versikulo 9 kapsat. Saan kay nga rod nga paalla-alla kadagiti sursuro ana duma-duma ken ganganaet. Tanasaya at abanag ti puso a mapapigsa baban ti parabor saan akadagiti sidsida nga uray kaano saan a paglaingan dagiti nang sango kadakwada. Amo tayo kakabsat nga digiti Hebreo ket kapada iti sa Batista. Ilawlawag ko kakabsat. Tada tayo nga sa Batista, inala tayo iti health message tayo. Iti libro, iti Leviticus nga agpaay kadagiti Hebreo. Isu nga ti kunan digiti gagayem tayo nga saan tayo nga kapamatyan. Dagita ket agpaay laeng iti Israel. Ngem iti pamati tayo saan. Okay? Nga dayjay nga inted ni Apo Dios nga alagaden nga agpaay iti salunat ken iti bagi tayo. Iti Leviticus 11. Inted na iti Israel ket agpaay met laeng kadatayo. Tapay. No ti Israel ket anak iti Dios. Sika ken iti siya anak met
iti Diyos. Idi ang nakikamkamang tayo iti pamilya ni Apo Diyos. Dayjay ipataraon ni Apo Diyos kanyada digiti Israel. Agbalin meten at taraon mo, taraon ko, nga nagbalin nga spiritual nga Israel. Anya digijay kakabsat, nga imay, nga gangan na et asursuro. Imay kadakwadan, nga mabalindan asidaan, mabalindan akanen. Uray dagitay na iparit, uno inparit ni Apo Diyos, iti Leviticus 11. Adda ka dito umay nga kasta nga sursuro kada tayo. Adda ka na do. Ibagada pa yan, awanan tilintag. Agsipod tawanan tilintag. Mabalinan nga kanan iti amin akaya mo akanan. Awanan ng tilintag. Nada. Isong agbalbaliw da pa yan kakabsat. Kasi sigod, no dayjay ko mapamilya ni Apo Diyos nga Hebreo, kasi sigod awan digiti arko-arkos da. They don't wear jewelries. Itatan, imay dagiti gangan na et na duma-duma nga sursuro. Kiti bagada kanyada, aan para lang iti Israel. Mabalinay. Laglagipin nyo, adda kayon iti labes, iti cross. Adda kayon iti pakarian, iti parabo. Awang kayon iti pagarian, iti lintag. Ket adu degijay nga kunana kapsat, agalla-allada. They are not firmly, they are not strongly built on a solid foundation. Tapay, imay dagiti sursuro, dagiti gangganay. Nakamamak. Di kapadasan iti kakabsat tayong Hebreo, agbalin meten akapadasan tayo. Gaput agbalin akapadasan tayo. Denggen tayo dayjay balakad ni Pablo kadakwada. Nga niya nasisiyaat nga dayjay puso tayo mapapigsa. Kaya nang asawan di pamati tayo, dayjay panagtalit tayo, babaen iti parabor ni Apo Diyos ket mapapigsa. Nga saan tay kuma, nga paisuro, paidalan, kadagitoy, nga ulbod, amanuso. Iti mikadwa nga paset kakabsat, ket dayjay balakad ni Pablo, kadagitoy nga kakabsat, nga kunada mapantayo ken ni Jesus iti ruar iti pakarso. Daytoy ket insurat ni Pablo iti Kapitulo 13, tadatay nga ron iti Kapitulo 13, versikulo 10 gana iti 14. Basahin tayo sa kapsat-satay to adalen ken ilawlawag. Versikulo 10. Adamaysa nga altar tayo nga dagiti agserbi iti tabernakulo. Awan kalintaganda amangan kadagiti adda kenkwana. Versikulo 11. Tadagiti bagbagi dagiti an animal at idara na idaton itis nga kangatuan apadi ijay na santuan adiso gapu iti basol mapuuran da iti ruar iti pakarso. Dagitoy kabsat mapuuran da iti ruar outside of the court. Versikulo 12. Gapu ni Jesus met tapno pasantuen na tiili gapu iti darana metlaeng nagsagaba iti ruar iti ruangan. Maudi nga versikulo 13. Mapantay nga rod kenkwana iti ruar iti pakarso sagabaen tayo ti pannaka uyaw na. Anya iti kayat nga sawen kakabsat ni Pablo padeto. Laglagipin tayo nga iti main reason
No ampay nga insurat ni Pablo, daytoy nga surat na kadagiti kakabsat tayo nga Kristiyano iti Hebreo ket gapu iti pannakaidadanes, gapu iti pannakauy-uyaw dagiti Kristiyano. Tapno mapatibker dayjay panmatida, in palagip na dayjay kapadasan ni Apo Jesus. Umuna, in palagip na kakabsat, nga adda digijay papadi nga agserserbi idi, nga digijay na idaton iji altar, saan da amabalin akanay. Talaglagipan tayo, iti importante kadayjay daton, saan nga dayjay karne na, no dikit di dayjay dara na. Tati alaen dayjay padi, tayaen na dayjay dara. Sanan to alaen dayjay dara, ijay uneg, kunanan ni Pablo, iti nasantuan adiso, sanan to iwarsi, he will sprinkle the blood, kadayjay kurtina, nga mangbingay, mangisina, iti nasantuan, ken kasasantuan. Ket inlawlawag ni Pablo kakabsat, nga digitoy adaton, digijay animal, the body of the animals. Kaanya ramidin da, adada ije ruar iti pakarso, outside of the court. Ket ije da, mapuuran da. Apay nga inpada ni Pablo daytoy iji kapadasan ni Apo Jesus. Since sacrifices are done outside of the court, ni Apo Jesus nga isu iti kordero ti Dios nga natay nga agpaay kadatayo was also offered outside of the gate. Iti bantay kakabsat iti Calvary on a hill far away, iti Calvario. Ijay nga ayan kakabsat iti cross ni Apo Jesus. Iti may isang nagan na the skulls. Tapay, ijay kakabsat iti nakadado nga agkaiwara nga digiti bungo. Sabay kay di form, dayjay nga turod, it's a form of a skull. So Calvary, a form of a skull, literally agkaiwara dagiti skulls. Intid na ako Diyos iti gundaway kabsat, I had the chance to visit the Holy Land, particularly Jerusalem. Kit napang kami iji Calvary. Manipud iji Calvary, ingana iji Jerusalem. Wano baliktadi kakabsat na iti destinasyon na ket iji Calvary. Manipud iji Jerusalem, ingana iji Calvary. Adda dayjay kalsada nga pinanaganan da the road of suffering, Via Dolorosa. Numapang kay itata dijay, nakadadu pay laeng dagijay nga magmagna dijay. Ket apanda nga suruten, dayjay anagnaan ni Apo Jesus. Manipud kadayjay panakatsentensya na. Manipud idiin pabaklay da dayjay cross ni Barnabas ken Juan. I Jerusalem, masapul arumuar outside of the gate. Daytoy a kordero iti Diyos nga nang bagkat kadayjay a cross. Binagkat na in shame and in agony. Itatan iti bagbaganan ni Pablo kakabsat, kadigiti kakabsat tayo, laglagi pa niyo, wun may dadanas kayo, wun may babayin kayo, wun mauuyaw kayo. Ngam ipalagip kuman ko na mapantayo nga rod ken kuana, iti ruar iti pakarso, sagabaen tayo, iti pakauyawan na. Ti bagbagan ni Pablo kakabsat, it is a joy to partake.
iti pan nakaidadanes. No iti pan nakaidadanes, pan nakauy-uyaw mo, ket gapu iti pamatim ni Apo Jesus. Tani Apo Jesus, ket nauy-uyaw. Ket no mauy-uyaw ka, gapu ken kuana, count it as a blessing and not a curse. Dayjay tinbagana ni Pablo. Dayjay iti ibagan ni Pablo kada tayo kakabsat. Iti tiyempo iti umay ti pannakaupay, iti tiyempo iti umay iti pannakariribok, iti tiyempo iti umay dagiti ulpud amang sursuro kada tayo. Looking unto Jesus. Numan niya iti panagana tata, kitain tayo ni Apo Jesus nga dayjay ana isakripisyo nga kordero iti Dios na idaton iti ruar iti pakarso, iti ruar, iti ruangan. Outside of the gate. Apay. Anyan nga parabol nga ni Kristo na idaton ti ruar ti pakarso, ruar ti ruangan. Tapno sika ken iti siya. Adda ti gundaway tayo asumrek. Ije ayan iti naparabor na ayat at trono iti Ama. From the outside, He brings us in. Dayjay kakabsat iti misyon ni Apo Jesus. Umadya pa nakaupay mo. Remember, adda iti Diyos tayo. Nga ijay ayan ti trono na. Adda jay dayjay anak na. Nga idi, nga indaton na iti biyag na, gapu kanyam, gapu kanyam. Na idaton iti ruar, iti pakarso. Anyan nga ay panagayat iti Diyos. Ti mabalin tay laeng, I'll put it on a personal basis. Ti mabalin ko laeng aramiden. Ket dawatek iti Ama, nga patib keren na ti pamatik. Tapno agbiagak, nga nakaiayo kenkwana. Kahit ko kapsat, nga rekapan daytoy panagadal tayo pa daytoy nga quarter. Iti versikulo 22, iti kapitulo 13. Daytoy yun iti panang summary ni Pablo. Daytoy iti pinili kapsat, nga panang summary ni Pablo, kada ito'y inadal tayo. Ti mensahe kadagiti Hebreos, nga agpaay kada tayo, nga agbibiyag iti mauding alaldaw. Versikulo 21. Aramidin na kayo kuma, anan-anay kadagiti suamin abambanat. Tapno aramidin nyo kuma, iti pagayatan na. Nga aramidin na kuma kada kayo, iti makaiayo, iti imatang na. Gapu ken Hesu Kristo. Hesu madaydayo kuma iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Dahil ko matikararag tayo kapsat. After studying God's Word together for 13 straight Sabbath, 1 quarter. Basahin nyo, markahan nyo ti verse 21, iti chapter 13. Kat dahil ko matikararag mo, dahil ti kararag ko, dahil ti kararag ni Pablo, ngagpay ka dagiti kakabsat tayo ng Kristiyano nga Hebreo. Nga aramidin na tayo kuman ni Apo Diyos, ananay. Kadagiti so amin abambana. It is only by God's grace nga daytoy adawat ni Pablo. Maaramid kadagijay akakabsat tayo. Maaramid kanya. Kitahin niyo kapsat. Intun no babaen iti parabor ni Apo Diyos. Aramidin na. Akas pa nangaramid na kadagiti imun unan anamati kada tayo. Naan anay. Amuyo da dyan anay. Complete, perfect. Sana ko na nga aramidin na kumakada kayo.
makaay ayo iti imatang na. Anya dayjay makaay ayo di imatang na. Dayjay panangaramid tayo idin nga gapu iti parabor. Inaramid na tayo anananay. Aramiden tayo dagiti pagayatan na. Let's put it straight this way. Idi nga insalakan na kan ni Apo Diyos gapu iti parabor. Idi nga inaramid na kan ni Apo Diyos anananay gapu iti parabor. At iti panggat na. Tapno aramiden. Tapno aramiden. Tapno aramiden tayo dagijay pagayatan na. It would be our prayer. Father, not my will, but thine be done. Intun no ti pagayatan ti Ama ti aramiden tayo. Maidaydayaw ton ni Apo Jesus nga isu iti sentro iti inadal tayo iti libro iti Hebreo. Ket intun no maidaydayawen ni Apo Jesus. Umay na tayo ton alain kakabsat. Iyawid na tayo ton, agkakadwa tayo ton ti agnanayo, nga awan tinggana. Agyaman na kakabsat, kini Apo Diyos kaday to'y nga inadal tayo. For the whole quarter, ni Apo Diyos tinagyan kada-kada. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami launay Ama, iti ayat mo, agyaman kami, tasaan mo, nga binaybayan, dagiti saom nga imay kadakan. Agyaman kami, tagapo iti Santong Espiritu. Nawatan mi, digiti leksyon, na kayat mong idanong kadakan. Iti dawat mi, o Diyos, kasti dinawat ni Pablo. Aramidin na kami nga nananay, gapu iti parapang. Ketulungan na kami nga agaramid iti pagayatan. Tulungan na kami, o Diyos, nga agbalin kami apakaidaydayawan iti napatay na natin. Agyaman kami, Ama, kadayjay nga ayat mo ka na kami. Bendisyonam digiti kakabsat nga kadwani nga nagadal. Bendisyonam, o Diyos, dagiti iglesia nga isu tagdaydayaw ken ka kadayjay natin. Bendisyonan na kami maminsan pa. Ket pakawanen na kami, gapu itinagan na po na Jesus dinawit ni dito. Amen. Amen. Intunumay nga Sabado kamsat, agrugita ito iti baro nga quarterly. Iti paulo na. Genesis. Adalin tayo ito ti libro ti Genesis kamsat, ket mamuan tayo ito ti